Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадрон ивындзинӕдтӕ президент парламентмӕ бавдыста ног генералон прокуроры кандидатурӕ. Фӕлӕ мӕгъдӕр се нӕниздзинад коронавирусӕй фӕрынчынуӕвджытӕ ӕрвыст цӕудзысты курортон хосгӕнӕндӕттӕм. Спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ, музыкалон номыртӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ паддзахадон драмон театры коллектив банысан кодта профессионалон бӕрӕгбон. Президент Бибылты Анатолий республикӕйы парламентмӕ бавдыста Виталий Савченкойы кандидатурӕ уӕй Хуссар Ирыстоны генералон прокурорӕй снысан кӕныны тыххӕй. Ныры генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы куысты ӕмгъуыд фӕуд кӕны ацы аз апрелы мӕйы. Виталий Савченко республикӕйы генералон прокурорӕй снысан кӕныны фарстмӕ парламент хъуамӕ ӕркӕса 10 бонмӕ. Мы знаем, что сроки полномочий генерального прокурора заканчиваются 6 апреля нынешнего года. И за 10 дней, как по Конституции прописано, за 10 дней президент представляет новую кандидатуру на замещение должности генерального прокурора. В течение 10 дней парламент должен рассмотреть данную кандидатуру, принять или отклонить. На сегодняшний день это представление разослано по всем комитетам. На этой неделе будет проводиться комитет, в том числе и по данному вопросу, и уже с учетом мнения всего депутатского корпуса данный вопрос с президиумом будет вынесен на сессию. Виталий Савченко райгуырд Краснодары крайы горӕт Тимашевскы ӕмӕ ныры рӕстӕджы кусы Краснодары крайы прокуратурӕйы хайады прокурорӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕкъаддӕр рынчынты нымӕц, фӕлӕ уӕддӕр дохтыртӕ нӕ лӕмӕгъ кӕнынц сӕ архайд. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыдонӕн бӕрӕг фӕлӕмӕгъдӕр се нӕниздзинады ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм пациенттӕ реабилитацимӕ ӕрвыст цӕудзысты санитарон-курортон хосгӕнӕндӕттӕм. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Коронавирусы инфекцийы уавӕр нӕ республикӕйы у стабилон. Ковид-19 рынчынты нымӕц кӕны цъусӕй-цъусдӕр. Ныр уыдон сты инфекцион хайады ӕрмӕстдӕр иу уӕладзыджы. Ныры рӕстӕджы инфекцион хайады сырх зонӕйы хос кӕнынц коронавирусӕй 13 рынчынӕн ӕмӕ сӕ уӕззау уавӕры ничи ис. Дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы рынчынты нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр. Ацы хъуыддаг фыццаджыдӕр ӕхсызгон у медицинон кусджытӕн сӕхицӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ куыст фӕкъаддӕр. Ситуация на данный момент с COVID-19 у нас в республиканской больнице довольно стабильная. Стабильная в плане того, что число госпитализируемых колеблется от 9 до 12-13 человек в инфекционном отделении. Тяжелых больных среди них в данный момент нет. У нас в неделю бывает одна, две, три госпитализации максимум и столько же выписок. Поэтому количество больных в ковидной зоне бывает достаточно стабильное, как я уже сказала. Кӕд рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр, уӕддӕр дохтыртӕ сӕ архайд нӕ лӕмӕгъдӕр кӕнынц. Раздӕры гуырӕн хӕдзары химӕисӕн сортировкӕгӕнӕн центр йӕ куысты хӕс кӕны ӕрвылбонон режимӕй. Дохтыртӕ алы бон дӕр райсынц карз респираторон инфекцион низтимӕ рынчынты, тестытӕ аразынц ковид-19 рынчынты рабӕрӕг кӕныныл. Ныры рӕстӕджы дохтыртӕ фылдӕр ӕмбӕлынц коронавирусӕй фӕрынчыны фӕстиуджытыл. Ковид-19 адӕймаджы организмӕн цы зиан ракодта, уыдон ныр бӕрӕг кӕнын райдыдтой. Быценты Индирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыдон фӕстаг рӕстӕджы арӕхдӕр фӕхъаст кӕнынц зӕрдӕйы низтӕй. Медицинон уагдон фадӕттӕм гӕсгӕ ахӕм пациентты реабилитацимӕ арвиты Цӕгат Ирыстонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ковид-19 чи фӕрынчын, ахӕмтӕ ӕввахс рӕстӕджы арвитдзысты санитарон-курортон хос кӕнынмӕ. Касаемо постковидных осложнений, также они поступают равномерно в наше отделение, проходят повторное обследование. При наличии каких-то особо тяжелых форм осложнений мы направляем их в специализированные клиники Российской Федерации. На санкуролечение мы первую группу должны отправить таких больных, и мы надеемся, что именно в этих санаториях они пройдут полный курс восстановления. Быценты Индира ма ноджыдӕр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы республикӕмӕ ӕрласдзысты коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ Спутник V-йы фыццаг парти ӕмӕ фыццаджыдӕр прививкӕтӕ араздзысты медицинон кусджытӕн, уый фӕстӕ та республикӕйы иннӕ цӕрджытӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ вакцинаци уагъд кӕй цӕудзӕн бархийӕ, адӕймагӕн йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Все вопросы были проработаны по осложнениям, по датам, и мы надеемся, что мы будем абсолютно готовы к приему первой партии. Наверное, скорее всего, в первую очередь будут вакцинированы медицинские работники. Бязырты Стелла, Остаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Культурон ӕмӕ историон хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттын. Уый нысанӕн нӕ республикӕйы культурӕйы министрады рдыгӕй цӕуы егъау куыст ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, рагон чингуытӕн ӕввахс рӕстӕджы ног цардлӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕнис. Ныридӕгӕн ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта науа нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад активон куыст кӕны культурон бынты реестрмӕ рагон рауагъд чингуытӕ бахӕссыны фӕдыл. Нарты кадджыты рагондӕр рауагъдад зынгонд нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы иллюстрацитимӕ культурӕйы министрадмӕ радта Пухаты Эрик. Ацы чиныг у йӕхи сӕрмагонд коллекцийӕ. Ныр фӕнд кӕнынц чиныг ногӕй мыхуыры рауадзын ӕмӕ йын дыккаг цард раттын. Книгу, которую нам передал Эрик Георгиевич, мы, конечно, вернем в целости, в сохранности, и, может быть, даже еще с одной новой книгой, которую мы выпустим. Это вот тот проект, который у нас звучит так. Осетия читает нартский эпос, Осетия читает Толстого и Нафи. Ирон адӕмы фольклоры рагондӕр цыртдзӕвӕн Нарты кадджытӕй ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕм дӕр цы зонындзинӕдтӕ исынц, уыдонӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Хъыгагӕн, ирон адӕмы истори сӕхи бакӕныныл архайынц ӕндӕр адӕмтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм проекттӕ куыд Ирыстон кӕсы Нарты кадджытӕ хъуамӕ бацӕттӕгонд цӕуой ӕмӕ сӕххӕст кӕной ӕппӕт ӕмвӕзадтыл дӕр. Бирӕ бинонты хъахъхъӕд цӕуынц рагон чингуытӕ ӕмӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ахӕм рагон чингуытӕ ма хъахъхъӕд цӕуынц адӕймагады монон хъӕзныгдзинӕдтӕ хъахъхъӕнӕн бынӕтты, библиотекӕты дӕр. Культурӕйы министрад мургай ӕмбырд кӕны культурон ӕмӕ историон хъӕзныгдзинӕдтӕ, цӕмӕй сӕ дарддӕр адӕттой фидӕны фӕлтӕрӕн. У нас есть дома, в которых книги 1844 года. Мы купили книгу Миллера по астинскому языкознанию тоже 1845 года. То есть мы должны воссоздать тот огромный пласт, тот памятник, к которому можно прикасаться не просто, аж в белых перчатках, потому что этих книг очень мало. Зассеты Жанна куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрды ис, цӕмӕй чингуытӕ фаг кӕной Ирыстоны алы хӕдзарӕн дӕр ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай фаг кӕной республикӕйы ӕмгӕрттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕн балӕвар кӕнынӕн дӕр. Уыимӕ иумӕ ма уыдонӕн ӕнцондӕр куыд уа уыцы ӕвзагыл фыстӕй. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй барухсты сӕ чысыл зӕрдӕтӕ. Чиныджы бӕрӕгбон уӕрӕхӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы. Цытджын мадзалы хайад райстой скъолайы агъоммӕйы уагдӕтты сабитӕ. Уыдон сӕ арӕхстдзинадӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн хорз тӕлмӕнтӕ кӕй балӕвар кодтой, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд мадзал, кӕцы ӕрӕмных кодтой сывӕллӕтты чиныджы къуыри Книжкины именинимӕ. Ацы бӕрӕгбонӕн ис рагон истори. Фыццаг хаттӕй Уӕрӕсейы банысан кодтой 1943 азы 26 марты Мӕскуыйы Цӕдисты хӕдзары колоннӕйон залы. Уыцы уӕззау хӕстон рӕстӕджы ахӕм цау сывӕллӕттӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Литературон мадзал ӕрвылаз ӕрӕрымных ӕрцӕуы ӕхсӕнады искӕцы ахсджиаг цаумӕ кӕнӕ та юбилеймӕ. Ацы аз уый ӕрӕмных кодтой сывӕллӕтты фыссӕг Агния Бартойы райгуырдыл 115 азы сыхӕсты бонмӕ. Ацы фыссӕг у иуыл чысылдӕр сабитӕн ӕмдзӕвгӕтӕ куыд фыссын хъӕуы, уый цӕвиттон, кӕцытӕ ӕмдзӕвгӕтӕ уарзын райдайынц, цалынмӕ сӕхӕдӕг кӕсын нӕ сахуыр вӕййынц, уымӕй бирӕ раздӕр. У Скворцова Гришки жили-были книжки, грязные, лохматые, рваные, горбатые. Без конца и без Мадзалы ма хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд онлайн-конкурс ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцыты уарзын чысылӕй фӕстӕмӕ ӕндӕр. Конкурс уагъд цыд скъолайы агъоммӕ ахуыры кары сывӕллӕтты хсӕн. Хайад дзы райстой 60 сывӕллоны, кӕцытӕ уыдысты 15 сабидонӕй. Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион совет ӕмӕ сывӕллӕтты республикон библиотекӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй. Очень приятно вас видеть сегодня в этом зале. Очень приятно было слышать эти стихи, вот как ребята читают, какие эмоции. Знаете, эти стихи, они же, ну вот мне 60 лет, а это же и мои стихи. И я когда-то был таким же, как вот мальчишки и девчонки здесь сидят. И точно так же учил эти стихи. Мне очень приятно, что вы так активно приняли участие. Вот, я поздравляю всех, независимо, кто у нас победил, не победил, какое место занял. Я поздравляю всех участников, потому что все участники, они все победители. Вы все, ребята, молодцы. Ацы мадзалы нысан у Агния Бардойы сфӕлдыстадмӕ кӕсджыты хъусдард аздахын ӕмӕ фыссӕджы сфӕлдыстады эстетикон хъомыладон потенциал раргом кӕнын. Конкурсы хайадисджыты хуыздӕр куыстытӕ мыхуыр ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады социалон хызӕгты. Цоциты Фатима, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Монологтӕ, спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ, кафт ӕмӕ сатирикон номыртӕ. Паддзахадон драмон театры артисттӕ театры ӕхсӕнадӕмон бонмӕ ӕппӕт дӕр сарӕзтой, цӕмӕй аивадуарзджытӕн балӕвар кӕной цины ӕнкъарӕнтӕ. Ссардтой актертӕй йӕ цардӕй чи ахицӕн, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Театры коллективӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры банысан кодтой театры ӕхсӕнадӕмон бон. Бӕрӕгбоны цытӕн коллектив бацӕттӕ кодта цытджын мадзал, кӕцымӕ ӕрбацӕуӕн уыд ӕнаргъӕй. Мамиты Гри цы нӕ хуынкъӕй рагӕпп ласта ахӕмӕй телеуынынады уый, театр алы ран уый, ӕмӕ синьора режиссера Хъӕцмӕзты Фатимӕйы зӕгъын, репетицийыл дӕм ахӕм каст ныккӕндзӕн йӕ кӕсӕн цӕстыты сӕрты, цымӕ мӕнӕ профессор у. Сценӕйыл ӕххӕст ӕрцыдысты монологтӕ ӕмӕ спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ, кӕцытӕ баст уыдысты иууыл зындгонддӕр театралон хъӕлдзӕг цаутимӕ. Театры оркестр сыххӕст кодта дунейы зындгонд музыкалон композицитӕй цалдӕр. Артистты коллектив цы видеоролик бацӕттӕ кодта, уым ӕвдыст ӕрцыдысты зындгонд актерты хайадистӕй спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ. Ирон театры ӕцӕг дӕснытӕй, театрдзауты уарзон актертӕй йӕ цардӕй чи ахицӕн, уыдон рухс нӕмттӕ сценӕмӕ кӕсджытӕм актертӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕм алӕугӕйӕ. Нӕ ирон адӕмӕн бонмӕ сӕфӕрӕд, Хуыцаумӕ сой фестын кӕнӕд ӕмӕ мӕ ирон адӕмы сӕрыл байсӕрдӕд, мӕ сын тыхгӕнӕг тых ма фӕуа кӕна. Актерон студийы студенттӕ та ацы бонмӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой спектакль. Сценӕмӕ кӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ музыкалон номыртӕй барухс кодтой нӕ эстрадӕйы ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ. Хицӕн конкурсты уӕлахиздзаутӕ Харебаты Марта ӕмӕ Джиоты Люба. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ дыууӕйӕн дӕр сӕ фыдтӕ кӕй уыдысты ӕмӕ сты актертӕ дзӕнӕттаг Джиоты Аслан ӕмӕ Харебаты Жан-Жак. Бӕрӕгбоны цытӕн паддзахадон драмон театры аивадон къухдарӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан коллективӕн раарфӕ кодта йӕхи ӕмӕ нӕ президент Бибылты Анатолийы номӕй. Абон мӕм райсомӕй разыдта нӕ президент ӕмӕ загъта, стыр бузныг уыд, зӕгъгӕ, уӕ куысты тыххӕй. Арфӕ кӕны алкӕмӕн дӕр артисттӕ ӕмӕ жюри алхатт дӕр уый ӕнтысты тыххӕй ӕмӕ, зӕгъы, алхатт дӕр нӕ фарсмӕ кӕй уыди нӕ зӕгъы, стыр бузныг. Уый ныхӕстӕ кодта низкий мой поклон. Культурӕйы министры хӕдивӕг Къадзты Филипп, кӕцы театры сценӕйыл ӕрӕджыйы онг ӕххӕст кодта йӕ ролтӕ, банысан кодта, зӕгъгӕ, театры ног бӕстыхай байгомӕй фӕстӕмӕ коллектив архайы йӕ аивадӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Коллектив абон куыд уыцы коллектив йӕ къахыл слӕууыди, фидар къахсӕфтӕ аразын байдыдта. Казаны хъӕу бирӕ цыдӕртӕ уыди, софтӕ ӕрдӕгкуысты фӕндагыл уыди, фӕлӕ уӕддӕр сты тынг фидар коллектив, уӕддӕр сты сӕг хъайтар коллектив, уымӕн ма иунӕг бон дӕр никуы нӕ уыди, алы хатт дӕр тыдтой сценӕмӕ, цӕмӕй мӕнӕ Ирыстон адӕмӕн, сымахӕн, не ппӕтӕн дӕр, не ппӕтӕн дӕр лӕггад кӕной, мӕ сын уый бантысти. Сценӕйыл се мдзӕвгӕтӕ бакастысты поэттӕ Чехойты Александр ӕмӕ Зассеты Мираб. Музейы директор Зассеты Мираб банысан кодта, зӕгъгӕ, театр у аивады артдзӕст ӕмӕ стыр бынат ахсы не хсӕнады царды дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сырӕзтыл ацы аз ӕххӕст кӕны 90 азы. Ӕмӕ театры коллективӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны ӕмӕ юбилейон азы цытӕн раарфӕ кодта Дыгуры паддзахадон драмон театры сӕйраг режиссер Джелыты Хъазбег. Ӕвзонг режиссер нӕ республикӕмӕ ӕрцыд театры къухдариуӕгады фӕхуындмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй сценӕйыл ирон ӕвзагыл сывӕра спектакль «Дон Жуан». Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Арсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Линкӕнынӕй Хъырымы горӕт Евпаторияйы уагъдцӕуӕг гом первенствойы нӕ республикӕйы командӕйы уӕнгтӕ баисты 142 майданы хицӕуттӕ. Ерысты фыццаг бон уыдон рамбылдтой 38 сызгъӕрин, 22 ӕвзист ӕмӕ 13 та бронзӕ майдантӕ, ӕмӕ дыккаг бон та 41 сызгъӕрин, 18 ӕвзист ӕмӕ 10 та бронзӕ майданы. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ивгӕ-асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ-асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ-асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ-асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.